Agent 540! Napalabas, gaputawan ng indarom, napalubusan matlang rimwar iti pagbaludan dagiti do apasurot ni Jose nga inaristar dagiti pulis. Imbaga ni Belinda iti inana nga awan panagtaleknan kadagiti pulis ngem binabalaw met ti inana. Gapu iti dayta, kinunamet ti inana kontaken na nga rod ti tawa kinasarita na amang tiliw ko ni Jose ngem saan ang makontak ni Belinda ni Agent 540. Iti may sarabi napaan ni Laura iti balay da Belinda. Agduadwa met ni Belinda ken kuana ngem inkari ni Laura tumulong iti pannakatiliw ni Jose nga asawa na. Itagagayem denggen nyo tituloy iti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Panagnagak iti asawa day ti Mang Tonyo. Asaan ko nga isakit ni Jose. Katulungak pa yan amang ipatiliw kin ni Jose. Ha? Manang Laura? Ti asawam ti si Marquitoy. Agturunan ti tayan ta. Ano niya? Ha? Isungag pa iso. Naimbag ta nakita kayo ditoy. Sana kagiskandalo. Ngam sumurot ka kanyak, Laura. Apay adi mo pa'y laibaga dito'y tigagaram kanyak. Sumurot ka kanyak asita talugod. No di mo kayat amaudatal iti samam dayta beautician mo. Ano niya? Apay amangiraman ka iti taong awan mat nagbasulan na kan ka. Tumakder kan. Mimi, sumurot akan ko na. Sige, mapantan. Manang Laura? Balagan ka, babae. Di ka report kadagiti polis. No kayat mo pa iti abiyag. Owen, sana mabalin dito eh. Mapanak iti ayan ti counter. Umawagak iti polis. Magpablatter dito iti asawa na dyan nga o siguro. Iso nga uray asawa na dyan ayawag a pinilit na simurot kan kuan. Masken na maksyonan. Ala, mapan kayon? One, sir. Ni Pio to Cordero tad ada nakasain ti kaso na ijay ako si Lito Goron alias Jose. Agtalakak iti kabalan ni Cordero. Sino nga tati umawag iti cellphone ko? Sana naka-phone book na ito ya. Hello? Sino na ito eh? Agent 540? Si Kamat Gayam. Anya? Ayan mo. Ibagam tayan mo tapno matulungan na ka. Awanan. Naputa din tilin niya. Anya te kaya tasawon na jay. Ada nang kautibo ka ni Agent 540. Kilata na putad ti bagbaga na. Gaputa ada nang sigawat iti cellphone nga ikam na. Nabatadya nang ikaw sa bali a boses. Ada nang dangran ka ni Agent 540. Agsubliag iti opisina. Ket awagak ti imbaga na atawa kontakak. No adada ka sa mapasama ken kuana. Dita ka! Anay ko. Ayok ka, Jose. Apay akas Twitter aramidam kanya. Anay ko. Nagsakit ti patong ko. Di ka madanagan, Laura. Saan ka patayin? Kaya't ko lang arik na ti katukad ti saam nga impaay mo kanyak. Gapo iti kinamanang lilipot mo. Awan basol ko kan ka, Jose. Saan apod na ti bagbagam? Nagbalin kan a kriminal gapo iti bidot nga atap mo kanyak. Nagbatag dagiti nakitak. Saan nga aramid ti babae nga awan relasyon na iti lalaki ti nakitak ajar mo?
idinakita kayo iti parlor. Agparparbo ka lang. Nasabidong ti utak mo, gapoy ti dakas nga atap mo. Di kan agkalintigan! Anay. Nalpit ka, Jose. Patayin na klangan! Kinunak mo't asaan ka patayin. Parigatin ka lang! Sayang, ma'am. Nailugan na adagos ni Manang iti agur-uray akotsi iti ruwar ti restaurant. Iso asaan yun an abutan nida. Sa di ti ammo manangipanan na kan ni Laura. Awan may baghak, ma'am. Sayang. Madanaganag. Amang ano patayin namat ni Manang Laura. Mamati ka kadi aday jay nga osiguron nga asawa ti amom iti parlor. Tinang patay ka ni Tonyo Ariston. Mamati ak. Uray jak nakita, ma'am. Kabailan day jay nga osi ti pumatay. Kasta. Wan, ma'am. Patsak akabailan na ti pumatay. Tano saan na lang at ang asawa ni Manang Laura? Idi pa'y laan na patay na Anya. Apay ako nam ti kasta. Ma'am, kanayon na akabilan ni Manang Laura. Ngam saan ang nagpapablatter ni Manang Laura? Gaputa kanayon mat apangtaan na. Anya ti ipangpangtana. Sigon ka ni Manang Laura. Ibagbaga kano ni Jose apatayan na amin akakabagyan ni Manang Laura. No ireklamo na ti panangkabkabil na kankwana. Kasta gayam. O sige ading, agyaman na kadagiti imbagam. Awan anyaman na, ma'am. Banlikog da dya babae nanang. Diyak mo tan makontak ti cellphone na. Anya. Kinuna na nga awagak no da kayat ko adamagan kan kwa na. Ngam out of coverage mo ti cellphone na. Amangan no pudno mat nga awan signal iti ayan na ita. Banlikog ket di Kat jay nakasaritam a sikreta. Anya ba't ti kinunana kadagiti imbagam? Awan, diyak mo't makontak day jay. Anya? Mas dawak mo't iti day jay nanang. Saanin ang nagsubli pa iti lamayan iti day dimbaga na pa nagsubli na. Amangan no saan mo't apudpud no a sikreta day jay anak ko. Amangan no kadwa pa hikit din ni Jose abinilin na nga agpaliw iti lamayan. Saan mo't nga ta? Nakitak mo't iti langana. Kaniti pa nagsasauna. Patsi ka di agaramit iti dakas day jay. Kat apay nga tangarod adi mon makontak. No jak agbidot. Namin adon a pinadas mo akontaken. Ngam di mon makontak. Huwag nga rot nanang. Ayan na nga tan. Ha? Asino ka? Manang, siyak ti may sa kadagiti taltalkan ni Manang Laura iti parlor na. Ni Laura? Ni Manang Laura nga asawa di maatap anang patay iti day di Mang Tonyo. Anya? Manang, imayak, ta ipadamag ko ang mapukpukawan ni Manang Laura. Ha? Pinilit ngayon kuyog ni Jose. Kadwa mga rod at talaga da dya, Laura. Ang papayak iti beauty parlor na, Manang. Ang saan aday tati gagarak. Umay ko la ipakaam mo, adanda ni makalawasan adi simbang pati amok. Umay ko ipakaamukan ka. Taamangan no atapom nga ulbod ni Manang Laura. Talagamat. Kinapod no na. Imay nak kinasarita. Nagkarkari. Ngamaanyat banag ti karina. Awan mo't. Gapu tabalod ita ti asawa na. Ha? Amok pa yan. Patyandak ko, Mamanang. Asawa na day jay. Asawa na jay nangalakan kwa na. Siyempre, ay ayatan unay ti asawa na. Isot gapo na pinatay nan di asawak tapno awan mga gao. Kasta ti pamati yo? Tanya ko mati panunuta ka? Awan ti serbi ti ibagbagang babae. Iso pumanaw kan. Saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Mrs. Ariston? Agalala ti panunot na tadinan maamiris a posible apatayin day jay nga use ti asawa na. Gapo itinalaos a sakit tinakam na. Ma'am? Ti tao aliputan ti asawa, kat kayarigan nan ti demonyo. Ti pananglipot ti asawa ti may sa kadagiti kasakitan,
arik naan ti masaknan. Kasta ti mangmangag kong ibagbaga dagiti addaanan iti asawa. Talaga mat. Kabailan ti asino man ti pumatay. Nuliputan ida ti asawa da. Manmanuman la dagiti makapanunot iti nasayaat. Pwede day ta, ma'am. Iso amadanagan ak unayan ka ni Manang Lora. Abangan no patayan, di asawa nan. Aday mawag iti telepono. Sabali na tayo awag ni Agent 540 iti cellphone ko. Anya ti imbaga ti mawag iti telepono, Chief. Ibagbaga na abalod na ni Agent 540. Anya? Urayan tayo tayo awag man ang mawag iti landline. Di mawag iti landline ti Pangulo ti grupo anang italaw kay ni Agent 540. Anya ti motibo da? May salag. Chief. Adun tinaipatiliw ni Agent 540 ang managdagtakas. Kaya dalagi di nga awanan ti makalapad iti dakas nga ramida. Iso akilid napdan. Bilibak iti kinalaing ni Agent 540. Nga madamad gayam makabaol amang italaw kan kuana. Siyempre, agmay maysa ni Agent 540. Adala tamot pagkapsutan na. Tulungan tayo ni Agent 540. Agbalansan day ako. Anya nga tati katawaan na. Hay! Awanen dayjay nga Agent 540. Nakasarak iti katukadnan. Sasawam dita. Hoy! Nuti kunam ket ni Agent 540 timang tulong ken ka iti panang parparigat ko kan ka. Nagbidot ka. Addan iti iko ti sindikato jagin lalaing at tao. Anya? Nakigtot ka anya. Di mo naman timbagak? Di ka pa ikat nga tamamati. Nasiglat ni Agent 540. Anya nasiglat? Dayjay? Parparigatan itan, dagiti nang italaw kan kuana. Bukasta, ni Agent 540 din ang namamamakatulong ka, Mrs. Ariston. Wen, Nasakit na ganti bagbaga mga awan pa nagtalag mo iti kabalan dagiti pulis. Ang mawatan da kamit kit di Mrs. Ariston. Malabit na bunga na dahi dyan iti pan nakariribok mo iti napagtang dahi di asawa. agyaman ak na mawatan da. Ita, kaya't kung may bagakan ka, adi na kan matulungan ni Agent 540. Anya? Apay anak ko na yun ti kasta, sir. Kaputa balod ita ti di pay la nabigbig no anya a grupo ti sindikato dayjay. Sindikato? Wen, dakil a grupo dagiti bumusbusor iti linteg ti sindikato. Iso apatse, asaan a basta makalapsot ni Agent 540. Kasano daytan, Belinda? Awanan tinamnamak ang matilipay da at tao nanang. Anak, Malagip ko itan dagajay dua anatiliw ngayon pakita da kanyak. Imbagak asan a dagajay tinang patay iti day dito niya. oh, hapay dagijay. Talaga kano akadwa ni Usi dagajay nanang. Isupay lati ko nakait. Mababain na kaya policewoman anang ibaga. Nga mga nagbabawi ak iti jak pa nagipila iti darong kontra ka dagajay. Katpot no, agbababawi ak kita. Belinda, Dagijay nga takumat ti makaibaga no sa dino ti paglimlimangan ni Ose.
Yaman niya pa ita, awandan. Kasaritam dagiti pulis. Tapno ituloy dalata sa pulan ni Jose. Kinasarita kitan. Ngam ad-adda ita at ipakariribukan da kat ti panagpukaw ni Agent 540. Anya? Ti hepe tinaawagan ni Agent 540. Naputid kano pa ti saritaan da. Iso adi da pa'y amo no sa dino ti pangbirukan da kwa na ita. Mawanlat ta. Negative ti amin na naiwayat ng investigasyon may papan kay ni Agent 540. Sa payawan mo't masarakan na contact number ti immediate family na. No, daman. Unag ba iso? Sino ni Agent 540? Namamukla ang babante codename na Agent 540. Awan mo't Apolos amok. May papan iti family background na. Awan amok a pamilya na. Awan amok a kabagyan ni Leonardo Falcon. Tila nga mo katagsolsolong agbibiyag. Isu nga ita takas ta tinapasamak na. Awan mo ti amok akuntaken a kabagyan wano kabalay na. Gapo takayarigan na ti estranghero. Telepono. Hello? Andiya. Asino ti mawag iti hepe sa dinumatiayan ni Agent 540. Gagayem di uliwata denggen, ti tuloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540! Insurat para iti radyo nila iti Astudillo Aquino ken iti maddireksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.